Kilagyo ng ipampo ng anak, po ng Banal Espiritu, ing grasya ng ginutang Jesucristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kaya kaingan, may payaba, kaya kayo po, ang abebe tayong matampang ayampang, dating Banal Misteryo, sisyantala pa rin kasalanan tamo, at manyad pantado at pakalulu, king hapong Ginoo. Ikang kingtik damong Aldo, pakitanan mo lang lunos, ding taong susuyo keka, Ginoo pakalulo. Ikang mengakong ing manyawad mirina niya, ing maninton manakit siya, at ing maus mibuklatanan niyang pasbul, Kristo pakalulo. Ikang Banal Espiritong ibiyaning ipa karing manyawad keka, Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may ipahintutu, pakaluluhan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanghang manalangin tamo. King kasalpantian na lugod, adwan mike kaway pa, ingatan me sana, ing kekang pamilya, ang makatipon ngeni keti. King kekang pakalulu at malugod at ganaka, alaking pamisip, ay mo berikdan, alang luwang emo pilisan, alang tulang emo pinsinan. Kapamilataning panalangin ng Yesus, ing kanwana na may pangako, karing maluka, king Espiritu. Tayra na kaya sana karing kalam, ning kekang kayarian banwa. Itiadwan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambemo, ading Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanghang Pamamasang iba't king libro ning propeta Malakias. Miksalita kayong kalapastanganan tungkol kanako, nga nang sasabi ning Ginoo. Dapot kukutang yu, nanuwaring sinabi ming laban keka. Sinabi yu, alang kwenta ing susuyo king Diyos. Nanong kwenta ning pamamintuta mo king sasabyana, o ing pamagkapilit tamong ipakit king Ginong mayupaya, king malungkot tamo, king eustong dapat tamo, ngening akakit tamo, king ding taong mapagmatas, ilaring pe kamasayang tao. Emu ing minawalabi, ring mga rawak ataw, nune panyubukan da pa, ing kapibabataning Diyos, king kapamilataning marawakdang dapat, at elaman nananubalang. Kanita ring taong ating takot king Ginoo, mi papagsalitala, at ing Ginoo makiramdam ya, at dimdam na ing sablang sinabi ra. King akakit na, ating bagay misulat king libro ning kapigaganakan, tungkol karing takot, at kagalangan king Ginoo. Ilaring maging taong kakong bandi, nga nang sinabi, ning Ginong mayupaya. King Aldo akimot ko, maging ganap lang kanako. Pakitanan ko lang lunos, nung makananong ing metong atata, papakit yang lunos king anak ng lalaking susuyo kaya. Pasibayo rang akit ding taong kakong pinili, ing pamanaliwaning bagay mapalyari king taong mayap, ampong king taong marawak. King taong susuyo ka na ako, ampong king taong susuyo ka na ako. Daratang ne ing Aldo, anong kapilan ding taong mapagmatas at marawak, masilablang kalupaning are, nga nang sasabi ning Ginong mayupaya. King Aldo ito, masilabla at alang mitagan nino man karela. Dapot ikayo, ngaminto ka na ako, ing upaya ning pamagligtas ko, sunlagya ke kayo anti ing Aldo, at ing sala na, di na kayong kapaldanan.
ing amano ning Ginoo. Mapalad siya ing taong manalig king Ginoo. Mapalad siya ing taong makiramdam king yuyusok daring taong marawak adaraptan at makyabe king dapat ding makasalanan. Ni makiluklukan man karetang alang Diyos akatawan. Maburi na lang pibulay-bulayan ding kautusan ng Ginoo at kaya lang yagkas aldo o bengiman. May ngariya king dutong at tutubo king lelening danuman at mamunga king kayang kapanaunan. Sa giwalang parati ring kayang bulong, magtagumpe sa blanang daraptan. Dapot ding marawak ela makanyan, se pulawaring papayid ning angin. Ingatanin ning Ginoo ing taong makatuliran, dapot ing taong marok, mirasyaking kapahamakan. Ding amano mo, o Ginoo, babyelang tula king puso ko, ing turo mo, babyesala karing mata ko. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. Jesus nga nakaring kayang alagad, ipalageta mong ing metong kay kayo, mintaya king metong nga kakaluguran, king kapitangan bingi, at sinabi na, Abe, para man mo kong 3 kapirasong tinape, uling mi paindala niyang metong kong kakaluguran, amaglakbe, at tala kung ayam pang kaya. At palageta mong ing pakibat na nitang kekang kakaluguran at sukilub ning balay, anti kaniti. Mo ko istorbuan, makakandado ning pasbul at matutod na kami ring anak ko. Na ako malyaring may bangon, ban, ari nanda ka king pamangailangan mo. Sasabihin ko kay kayo, agyamang ay may bangon, uli na ning karelang pamikaluguran, may bangon niya mo rin ban ibing adwan ning kayang kakaluguran. Uli na ning pamamilit na niti. Nya sasabihin ko kay kayo, manyawad kayo at merinan kayo. Maninton kayo at manakit kayo. Maus kayo at mibuklatanan kong pasbol. Uling ing balang manyawad, merinan niya. Ing balang mamaus, mibuklatanan niya. Nino mo kay kayong tatang, ing munya ubingan king anak na, nung iti manyawa diyang asan. Di na niya waring alakdan, nung iti manyawa diyang ebon. Lipat ning marawak kayo, biyasa ko pa namang magkalub mangaya pabage, karing kaya kong anak. Kasi lalo na ipayong at subanwa. Ibiyaning manya, ing Espiritu Santo karing manyawad kaya. Ing mayap ng balita ni kaya katamong kaligtasan. Kung minsan ang buhay po ay parang unfair, kasi kung sino pa yung mga baluktot, sila pa yung nananagana.
Kung sino pang mabubuti, sila pang naghihirap. Kung sinong masama, sila pang nananaig. At kung sinong mabubuti, sila pa ang mga hinahamak. Kaya anong saysay ng manatili sa kabutihan? Anong saysay ang magpursigi para manindigan sa mabuti? Yan din po yung katanungan na narinig natin sa ating unang pagbasa mula sa propeta Malakyas. Anong saysay ng paglilingkod sa Diyos? Kung ang mga baluktot ay sila pang nananagana at kahit anong gawin nilang kasamaan, parang hindi naman sila napaparusahan. Kaya bakit mananatili pa sa paglilingkod sa Diyos? Gayong wala naman siyang ginagawa sa mga masasama. At sinusubukan pa nila ang Diyos kung hanggang saan ang kanyang pasensya. Pero parang natutulog lang ang Diyos sa kanila. Kaya sa atin po, parang ganun din ang feeling natin na pag ganon, na kahit anong pagsisikap na manatili sa kabutihan at wala namang nangyayaring maganda dito, samantalang yung kabilang panig, nagtatampisaw sa kasamaan, mas nananagana sa buhay. Ano pang saysay nito? Ano pa yung dahilan para manatili sa ganyan? Isang malaking katanungan po yan. Kaya dito po sa kay Propeta Malakyas, yun din ang binigyang katiyakan ng Diyos na darating ang araw, kanya ding gagantimpalain, parang gagantimpalain yung mga nasa panig ng mabuti. At sa panahong yon, doon makikita ang pagpapanig ng Diyos sa matuwid. Kaya ito pong ating ebanghelyo, parang ganun din Nagpupumilit itong isang kaibigan, humingi ng tulong sa kanyang kaibigan, pero parang ayaw naman pagbigyan para ibigay ang kanyang pangangailangan ng kanyang friend. Pero ganun pa man, hindi nasira ng loob itong tao. Nagpumilit pa rin, nagpursigi, hindi niya tinantanan ng kanyang kaibigan sa pagiging ng kanyang kailangan. Parang ito rin po yung sinasabi sa atin ni Propeta Malakyas. Ang magsikap pa rin, magpursigi pa rin, at maniwala tayo sa kabutihan ng Diyos. At huwag nating i-apply yung kasabihan, if you cannot get them, join them. Kasi pag ganun na tayong nagpupumilit sa kabutihan, silang nasa baluktot, di natin makuha sa ating panig, lalo na kung sila pa yung mas gumagandang buhay, di magandang samahan na lang natin sa ganong pamamaraan. At yun po yung hindi dapat. Kaya ito si Propeta Malakyas, ang isang parang paghikayat sa atin ay yung magtiwala tayo sa Diyos na sa kanyang tamang panahon, paiiral din niya ang katarungan at papangibabawan din niya ang kabutihan. At ang mga mabubuti ay pagpapalain, ang masasama ay sila pa rin ang parurusaan. In the end, bagamat sa ating mata, parang nananaganang masama, ika nga, bukas, luluhod din ang mga bituin. Ibig sabihin, marami na mga ganyang istorya na nabuhay sa kasamaan at karangyaan. Pero dumating lang ang araw, sila'y parang bumaba na parang tala. Samantalang yung mga
mabubuti. In the end, na marami pong ganyang istorya, sila pa rin ang nanaig, sila pa rin ang nagwagi. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pahintay mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng inspirasyon ni Malakias na manatili sa kabutihan, sa paglilingkod sa Diyos. At ito'y may kabuluhan, ito'y may kahulugan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ipagkaloob mo sa ing daing mikeka. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metong yasanang iglesyang taimtim manalangin. Ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang bansa, datang yasaing kayaryaning Diyos busaldangan. Ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring daralan kasakitan, akit da sana king pamanalangin, ing kapasngawan ning karelang kasakitan. Ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, mabiyasa ta sana nung makananong manalangin, nung makananong parati at matampang manalangin. Ipanalangin taking Ginoo. Ngeni aduan taming sarili tang kapagnasan. Oy, paming atsubanwa, king ganakamu, ipagkaloob mo sana, rin kaya kaming panalangin, datang niya sa ingkayarian mo, king puso ding sablang tao, itiyadon may king kapamilatan ng Kristong ginumi. Manalangin kay pakamalang kapatid, bante kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Oy, paming miglalang, mananasan ng ing tinape at alak, ay pagkaloob mo, ban maging pamanganing biye miketiking yatu, maging sakramento ning biye alanganga, tiyadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi, ang ginuma natilya kaya kayo, yat nayo rin puso yo, pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang paratit numang kanino ipa, Diyos king alangang galubos mayipaya, lelangan ming meto yatu, ake kang babayo at parangalan, kapamilatan ng kaluguran mong anak, inya karampatan mo ing puryanda kat pasalamatan, ding balayan na kaya kang binukod, ading banala parating kaya kang kayantabe. Ulinita kang beri sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayipaya,
Ngayon ba nawating yata? Tunay kaping banaluy pa, ikaing panibatan ng sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayuya may daon, kusang lug, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape at pepa salamat tsakeka. Piraso na, binyene, karin kayong disipulo nga natanggapan niya itikongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman, kay baning hapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepa salamat kay ka. At binyining kalis, karin kayong disipulo nga natanggapan niyo itikongan, minom ko kaniti. Itiin kalis, ning ka na akong daya. Ing daya ning bayi talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sa blang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan na pamanyabli ng mebya ng anak mo. Darami kaya kaiting tinape, ning beting kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganapyo king lugod, kamben ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman, ding kapatad ming pepainawan at maninayang sabling miye, lalo-lalo di Imelda at Crisanto, ading alapang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, ngawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kaya benang Maria, ang Birhen do ng Diyos, kambe ng San Jose ang kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya ibang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapamintuking amayan tarapangabos at may buking balanan turo, nga tamong ining mangangas manalangin. Ipami, at saka banwa, sambanyay lagyo mo, tatangkya kaming kayarian mo, paminto ng loob mo, kete sulip, antibanwa, ing kakanan mi, king Aldo, ibiyan mo kaya kami, king Aldo ang ini, ding sana mi kaya ka, ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Igabos mo kami o Ginoo kisab lang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabun mi, bangking kasaw pa ni kaya kang pakalulo, parati kaming mikabus king kasalanan, amiligtas kisab lang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo, na mo sana babalikdan, di kaya kaming kasalanan,
Naninglawin mo yung kasalpantianan ng kayakang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, igang mabibi at maghari manggaman, king alangangga, ing kapayapaan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Timi kakapatabi po po kayong tamang ining kapayapaan, kapayapaan kaya kaingan po. Makaluluhan mo kami, Kordero ng Diyos, sa minalakok yung kasalanan ng yato. Makaluluhan mo kami. Ngayong malugod at magalakatang Ginoo, yung Kordero ng Diyos, sa minalakok yung kasalanan ng yato. Yan tang makasayan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginuwag matampang tanggap kaya ka, napalitas may nga mana mo, kumayag na. Manalangin tamo. Oy, paming malagod, darakayan mo kami, king metong nga tinapit, king metong nga kalis, at pakisan metong mo kami kang Kristo.
Sa pan mo king matad, king kang kaligtasan at tula, king mabilugayato. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ang ginuma natilya kaya kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may pahintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ning kakatang kapag masusyan, o metana, king lugod at kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, mga poras. Gandang araw, maraming salamat.